बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खानन क्लास के बमूंगा केमिकल फार्मूला वायु او د chemical formulas چې کوم different types دي هغه به ډسکس کوو. chemical formula څه ته ویل شي؟ مونږ اکثر اورو چې د واټر chemical formula دا H2O، د ګلوکوز chemical formula دا C6H12O6، د بنزین chemical formula دا C6H6. دا خبره ټولې مونږه په دې کیمستري کې وایو، لیکن آیا مونږ دا سوچ کړی دی چې دا chemical formula ورته مونږ ولې وایو؟ د پلانیسیس کیمیکل فارموله دا ده. نو دا کیمیکل فارموله لفظ استعمال شوی ولې دی؟ د دې مین، د دې مقصد، د دې مطلب بسې. نو نن دغه طرف ته راځم چې وات از کیمیکل فارموله. اولنې پوینټ کلیر کوم چې کیمیکل فارموله یوز as an abbreviation. دا یو abbreviation دی، یو مختصر نیم دی for a full name of molecule. It is an abbreviation. It is an abbreviation. دا یو abbreviation دی for a full name. For a full name of compound. Molecule compound. چونکہ compound molecule نہ جوڑی. It is an abbreviation for a full name of compound. Yeah. It is an abbreviation used for a full name of a compound. The compound the full name تناخلی خود دی full name represent کولو دا پارا تا chemical formula use کے. No, it is an abbreviation. وی دا chemical formula یو abbreviation دے دا چا دا پارا چاگا use کی گی for a full name of compound. ستا سره یو فل نیم اف کمپاوند دی لکه زم واټر از ا کمپاوند. نو د دې واټر دا خو یو کمپاوند دی، فل نیم پر اس کماوي یا هایدروجن پر اکساید. هایدروجن پر اکساید دا یو فل نیم دی د کمپاوند، خو دا فل نیم زه یو ابریویشن شکل کې لیکم. نو دا ابریویشن والا چې کمپاوند دی دې ته کیمیکل فارمولا ویل شي. یا دویم ډیفینیشن مونږ دا څه کوو، دا ډیفینیشن دی مونږ سره. یو ډیفینیشن دا دی. سیکنډ ډیفینیشن زه داسې کولی شم چې کیمیکل فارمولا څه ته وایي؟ د سمبولیک ریپرزنټیشن. د سمبولیک مین علامت. د سمبولیک ریپرزنټیشن. د سمبولیک ریپرزنټیشن آف molecule of a compound. یا لکه نورم ایکسپلین کولی شم، یا لیکلی شم چې د symbolic representation of elements of a compound. of element of a molecule of a compound. یو compound دے دا molecule نہ جوڑ لے، molecule دا elements نہ جوڑ لے. مونگا دا compound یا دا molecule دا represent کرنے دے پا symbol بانی. نو the symbolic representation of elements of a molecule of a compound. کدانے شویلے the symbolic representation of molecule of a compound. یو compound ہے، دا compound دا molecule نہ جوڑ لے. پا دی compound کے جو سمرا molecule دی دا molecule تا symbolically represent کری دی. symbolically mean پا symbol دی represent کری دی. No, this symbolic representation of a molecule in a compound is called chemical formula. For example طرف تلاو چھو. example لا رہے چې the formula of water is H2O. The chemical formula of water is H2O. یا the chemical formula of hydrogen peroxide H2O2. The chemical formula of benzene C6H6. نو دا ځل کله شم چې H2O is the formula of water
H2O2 is the formula of hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide. This is the formula of benzene. The most simple examples. So, what is chemical formula? Chemical formula satawai. Chemical formula. It is an abbreviation used for a full name of a compound. Da yau abbreviation de. Che da yau compound pura num ta represent kai. Yeah, the symbolic representation of molecule in a compound. Stasar yau compound de like water is a compound. Khuda water che de da H2O na jod le. Der she H2O. Avogadro number of H2O che kala combine shi no de compound jod ki. No zavela sham che water is a compound. What's the water compound? Aw da compound che de da H2O molecule na jod li. Avogadro number of molecule combine shivi di a water ye jod kare le. No was da che kam molecule le. Da molecule la chala jod le da elements ta jod le. Was the elements munga represent kari pa sabane pa symbol bane. The hydrogen symbol H de, the oxygen symbol O de. Yeah, hydrogen peroxide. The hydrogen peroxide chemical formula da. Wali zaka che da hydrogen peroxide yo molecule le. Aw da molecule the elements ta jod le. Aw padi elements ke hydrogen de aur sara oxygen de. Hydrogen pa H, oxygen pa O represent hai. Benzene chemical formula C6H6. The channel jod le the che carbon na or the che hydrogen na. No carbon symbol C de, the hydrogen symbol H de. So this is called chemical formula. What types of chemical formulas? The chemical formulas zamunga pa book ke 3 types thi. Awalle che kam type the types of chemical formula. Type. Awalle type the empirical formula. Empirical formula. Awalane empirical formula sataveleshi. Haga formula chaga mungta pa yaw molecule ke the atoms tarmanza simplest ratio khay. Yazli kalesham. Che the formula yani the chemical formula, yeah, the formula which shows simple ratio, which show simple whole number ratio, simple whole number ratio between atoms in a molecule is called empirical formula. Aga formula chaga mungta pa yaw molecule ke the atoms tarmanza the atomunu pamans ke simple whole number ratio khay. Exact तादाद mungta na khay, actual number mungta na khay. Sirap mungta da way che plane element है या plane atom दे और दो पमंस की simple ratio दादा. Like for example के example मुंगा वालू example of empirical formula. मसलन hydrogen peroxide. The empirical formula da HO. That the hydrogen peroxide empirical formula la tat तादाद ना खाई hydrogen पकी सूरी oxygen पकी सूरी दलता वही 1:1 simplest whole ना कुरा simplest हो चिदागे नूर ना simple की whole मतलब WHO whole mean 1 2 3 दा whole number की लेकिन दा whole number ना रे 0.5 0.7 दा फ्रैक्शन दे नो हमेशा बा हागा फार्मूला चिपागे की पयो मॉलिक्यूल के दा हाइड्रोजन पेरोक्साइड मॉलिक्यूल ले पदे की द एटम्स तरमंजा सिंपल होल नंबर रेशियो मुंगता खाई दगे फार्मूले तमुंगा विले शू एम्पिरिकल फार्मूला इट शो
only the simplest ratio between atom. د مونږ ته actual number نه شو کوي دا نه وایي چې هایدروجن پر اکساید کې هایدروجن سودي اکسیجن سودي دا بالکل مونږ ته نه ښایي صرف مونږ ته سمپل خبره کوي مطلب ما ته د کلاس کې سټوډنټ شته زه یم او بس سټوډنټس پکې 9 کلاس کې سټوډنټ شته دا یو سمپل ریشو ده خو څومره سټوډنټس پکې دي دا خبره هلته کې ما بار ونه کړه نو ما سمپل خبره وکړه نو دا سمپل هول نمبر ریشو دی ته ویلی شي یا the empirical formula of benzene مونږه کدا بنزین empirical formula والو بنزین نو د بنزین empirical formula دا CH مطلب سره 1:1 لکه اصل کې دا C1H1 دی C1H1 لکه تا ته دلته کې کلیر کیږي چې دا خو یو کاربن او یو هایدروجن دی حالانکه د بنزین فارموله خو C6H6 ده خو دې مونږ ته سمپلست هول نمبر ریشو ښایي ایگزیکٹ تعداد مونږ ته نه ښایي نو داسې فارموله چې هغه په یو مالیکیول کې د ایلیمنټس یا ایټمز ترمنځ سمپل هول نمبر ریشو شو کوي دې فارمولې ته څه وایي امپیریکل فارموله ورته مونږ ویلی شو دې نه علاوه یو بل اگزامپل هم ولیکه اکثر پیپر کې اگزامپل پکار ډېري glucose the empirical formula of glucose is CH2O and is C1H2O1 نو دا راشي 1:2:1 1:2:1 this is the empirical formula of glucose نو دا empirical formula شو اوس دویم ټایپ ترازو چې سیکنډ ټایپ ته مالیکولر فارمولا مالیکولر دا دویم قسم دی مالیکولر فارمولا هغه فارمولا هغه د اپوزیټ ده هغه فارمولا چې هغه مونږ ته په یو مالیکیول کې د ایټمز ایگزیکٹ نمبر شو کوي د فارمولا ډیفینیشن بدای د فارمولا which shows the actual number صحیح تعداد the actual number یا exact number یا real number of atoms یا element in a molecule is called molecular formula هغه فارمولا چې هغه موږ ته په یو مالیکیول کې د ایټم صحیح تعداد ښایي exact figure تا ته ښایي this is called molecular formula for example the molecular formula of hydrogen peroxide molecular formula da H2O2 is the molecular formula of hydrogen peroxide دا hydrogen peroxide molecular formula da کتا سو ګورئ پدې کې تا ته کلیر خبره کوي تا ته وایي هایدروجن سودي 2 هایدروجن اکسیجن سودي 2 اکسیجن نو دلته کې د نمبر اف هایدروجن هغه 2 دي نمبر اف اکسیجن 2 دي this is the molecular formula بل the molecular formula of benzene C6H6 بالکل کلیر کیږي چې 6 پکې کاربن دي او 6 پکې هایدروجن دي دین علاوه the molecular formula of glucose C6H12O6 دا د glucose molecular formula ده پدې کې تا ته دا خبره کلیر کړي چې 6 کاربن دي 12 هایدروجن دي او 6 پکې اکسیجن دي so this is the exact number actual number real number نو هغه فارمولا چې هغه په یو مالیکیول کې د ایټمز ترمنځ ریل فیگر تا ته شو کوي ایکچوال نمبر تا ته شو کوي دې فارمولې ته مالیکولر فارمولا مانه چا ورته پوس پرس کو چې دا کلاس د سوم د زم د 9 ته د کې څومره تعداد دی زم 40 پلس کسان دي 40 پلس سټوډنټس دي نو هغه کلیر شو چې بای واقعي دا ایگزیکٹ نمبر دی اگر نه نو ته دا اکاونٹ کړه او واقعي 40 پلس کسان دي ایگزیکٹ نمبر مثلا 42 43 کسان ایگزیکٹ فگر میں ہوتے ہوئے this is called molecular formula وته مونږ ویل شو نو دا خو هغه مین 2 ټایپس دي empirical as well as molecular formula نو empirical formula څه ته وایي هغه فارمولا چې
چې په یو مالیکول کې د ایټمز ترمنځ سمپل هول نمبر ریشو خي ایگزیکٹ تعداد نه خي او مالیکولر فارمولا هغه فارمولا چې هغه ته په یو مالیکول کې د ایټمز ترمنځ ایگزیکٹ نمبر خي مطلب په مالیکول کې ایټمونه څو دي په هایدروجن پر اکساید کې 100 ایټم دي په بنزین کې 100 کاربن دي 100 هایدروجن دي ग्लूकोज के 100 कार्बन दी 100 हाइड्रोजन दी एंड 100 ऑक्सीजन दी दिस इज कॉल्ड मॉलिक्यूलर फार्मूला दिन अलावा लास्ट वन राजी फार्मूला यूनिट तरफ तजम देजी के वाला क्लियर कम देजी की बल जमु सर तल टाइप जमु पबुक किरे अगदे फार्मूला यूनिट वतजवेलेश फार्मूला यूनिट सी शेरे नंबर 1 the smallest repeating unit of ionic compound. The smallest, this is the smallest repeating, che बार से की repeat की repeating unit of what? Ionic compound. The smallest repeating unit of ionic compound is called formula unit. और याद साथ है मसलन for example अलम NaCl it is the smallest repeating unit of ionic compound. बोले ionic compound का मुंगा salt वालू salt नो पदे की Na plus थे और सरा Cl minus नो दे मुंग the smallest ratio खाई formula unit shows the simplest ratio between ionic species like sodium plus the chlorine minus the no deta the payo ionic compound ki the ions thermanza simple ratio hai the same relation formula unit share it is a smallest repeating unit which shows simplest ratio between ions in ionic compound de batata sahi दे बताता यो simplest ratio हम शो कई between ions in ionic compound like NaCl से शेरे दा यो ionic compound पदी ionic compound की Na plus थे Cl minus थे तो आग फार्मूला चागता था पयो ionic compound की ionic compound पास का NaCl दा यो ionic compound है बाकी के ionic body आगे था ionic compound हुए नो आग फार्मूला चागता था पयो ionic compound की the ions termanza simple ratio है the ions termanza ता simple ratio है the ions दल दगे हम सा खबर रखो the atoms यादा elements termanza दल ता सा खबर रखो ions termanza तो ची the ions termanza simple ratio ता है आगे फार्मूले ता सोए फार्मूला यूनिट was the formula unit show دا empirical او molecular formula شو मतलब دا دا چې کوم خبرې مونږ وکړې دا د covalent compound لپاره لکه چا کې چې covalent body لکه H2O hydrogen peroxide benzene glucose etc خو دا کوم formula unit چې دی دا به specially د ionic compound لپاره استعمالي covalent لپاره نه ionic compound څه ته وایي هغه compound چې پاره کې ionic body سپکی ionic body هغه ته وایي ionic compound او ionic compound د چا له جوړي एटम का आयंस द जोड़ी नो द आयंस په منځ کې बताता سیمپل ریشو خي نو په فارمولا یونټ کې بدا आयंस ترمنځ د سیمپل ریشو وي او په کوویلنت کمپاوند کې بدا اټم زیاده الیمنت ترمنځ د سي سمپلست ریشو وي نو دې ته بیا فارمولا یونټ یا پوتاشیم کلوراید مغسته شي هغه یو آیونیک کمپاوند دی د پوتاشیم آین او د کلوراید آین پوتاشیم کلوراید د پوتاشیم آین او د کلوراید آین ترمنځ هم تاسو سمپل ریشو خیدا فارمولا نو دې ته ویل شي فارمولا یونټ نو دا زمونږ نن نه کلاس دوباره لګ ریپیټ کوم کلاس ختمو chemical formula ست ویل شي مالک لیش it is an abbreviation used for the full name of a compound د یو compound د ټوټل نوم په ځای باندې ته یو abbreviation استعماله دغه abbreviation ته ویل شي chemical formula مثلا हाइड्रोजन peroxide तो ता इस्तेमाल H2O2 बेंजीन C6H6 तो दा C6H6 चले दा केमिकल फार्मूला दा
Yeah, the symbolic representation. Symbolic mean alamati, a symbol bane. The symbolic representation, Zairawal, of molecule of a compound. Stasre molecule le, the molecule a symbol ta represent करे. यानी पदी molecule की जो सुमरा elements थी, दागी the symbol लिखली थी. No, the symbolic representation of a molecule in a compound. Yeah, the symbolic representation of element of a molecule of a compound. स्तासरे वो compound है, compound ने चाला जोड़ ले, the molecule ने जोड़ ले. Molecule के दन ना elements थी. The element कम चे different elements थी. The element ता represent करी थी पर symbol वाली. No, this symbolic representation is called chemical. मसलन, the water symbolic representation सरे H2O यानी hydrogen H oxygen O. That chemical formula शवा. Hydrogen peroxide H2O2. Benzene C6. तो मुंगल के symbol the carbon लिखले C और the hydrogen H लिखले. The symbolic representation दे कनरे. Next one. Types. There are 3 types. जब पर किताब की 3 types थी. Empirical formula. आगा formula चागता था पयो molecule के the atoms या the elements पमंस के simplest whole number ratio है. मसलन hydrogen peroxide HO 1:1, benzene CH 1:1, glucose CH2O 1:2:1. Molecular formula. आगा formula चागा मुंगता पयो molecule के the atoms तरमंजा exact number है. Actual number है. मसलन hydrogen peroxide H2O2, benzene C6H6, glucose C6H12O6. Formula unit. The smallest repeating unit of ionic compound is called formula unit. यो ionic compound है दागी चे कम वोडू के unit है smallest unit है वागा बार बार repeat की दे तो वही formula unit. या साथै चे सुमरा ionic compound नी the formula unit पमुंगता पदे ionic compound के the ions termanza simple ratio show गई. The ions termanza मसलन NaCl ionic compound है पदे के ion Na plus ते Cl minus the दुई पमंस के ताता ratio गई चे 1:1 दा NaCl Na plus 1 दे Cl minus 1 या KCl potassium chloride potassium plus Cl minus 1:1 बिया ताता ratio. So it's all about the chemical formula and types of chemical formula. Inshallah sabah class के बाद मुंगा chemical species वायु चे chemical species सतावई cation सतावई anion सतावई दे बने इंशाल्लाह मुंगा बिया बात करो बसो